Koktisalo Jirania SDM ni luajijakma bai Mandai amchaio philbrwi chisini Kokborok salno rwgwi khlaijakha himbotok. Manjakha MLA Swapna Debbarma, kwcham MLA Dhirendra Debbarma, Ranjan Chakma tei Abhijit Debbarmano khobwi dal bidal rwngnokni rwngswrwngnairok. Aswla Mandai Gurmoni thungnokhlani simi chengwi Mandai hati jora khlaijakha himbotok. Aboni yagulo Mandai Khorang holnogo khlaijakha kaisa panda. Asalni pandao puilano risa kanrwi pandao manjaknai narwbairokno lamjak sogwi naharkha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknairok. Abo hai kheno Kokborok sal palaijakmanino twiwi bo kok sakha MLA Swapna Debbarma. Chatini mari wngkha kaisa kwthang. Ao. Chwng Kokborok hinphano chwng kuthuk khe uansuk naikhai, obo bumani je bwsa swrwngmani chwraini kok porjonto chini alada tongo. Chwrai bo chwrai saida man, chwng jokhon bumani khurio tongtwtwi toro, a jora buma khurio tongtwtwino chwngno kok phwrwngo. Chwraini bwsa bo tongo. Chwraini bwsa wngkha, norok jotono kok sai phaijak o chwraini bwsa bai, bumani kok bai. Tamo hwnkhe chwng chwrairokno achuk di hwnkha hwnkhe tamo hinwi sa chwraino chochok hinwi sao na, achuk di hinya bwle chwraino chochok se hinwi sao. Chwrairokno cha di hinwi sakha hwnkhe cha di hinya, am, am khai di hinwi sao, hai na? Cha di, bacha di hinkhe bo chwng bacha di hinya. Bacha di mwnai, bacha di, diding khai di hinwi sao, diding, diding hinwi sao. Hindi hinya, mwnai tete hinwi sao. Tete hindi, tete hindi. Nai di, bwswk kok chini. Chini Kokborok. Chwraini bwsa porjonto chwng tongo. Chini Kokborok belai khe baina bakhini gwnang. Bohok sao, bohok rwchwgo, bohok saing, sarere, kwlai kwtwi, kwlai rere, ha? Haya diba? Thok sukha. Obotwi rok. Tei swlaima bo, swraimung bo tongo. Haya diba? Salsa o swraimungno twino Bangla bhasha bai do o swraimungno swraila hinwi sao. Bomo hai swraimung wathajaknai, gaija laknai, thwi kumu langnai, sok haya sokjaknai hinwi abono Bangla bai onubad khaina phuru to manlailiya bwle. Dondorono sala oro sok haya sokjaknai hinkhe hwnkhe tam hinwi Bangla bai. Chini Kokborok belai khe khwnatok hai se. Chini o Kokborok baksa baksa Kokborokno dam riya wngo. Dam ma rinai. Chini Kokborok rok dino waisa kwmai tongo. Chwng kwmana riya ma khlainai. Tisai ma tubunai. Chini kok kuthuk kuthuk rokno chwng buji maya wngo. Chini next generation rok tak achai phainai rok. O kok kuthuk rokno bujiya, English medium porinai rok, kok, baksa English sao, Hindi sao, chini cherai rok cartoon nai phuru ni simi se cherai ni phuru ni cartoon nai khe se Hindi sai phaio, baksa baksa buma bupha bo Kokborok se sariya, Hindi, Hindi, English no saka, amtwi rok. Amtwi ya phano se chini baksa cherai rok chini je Kokborok kuthuk kok saka hwnkhe bujiya wngwi thango, tamo hin hwnwi nai. Mandaini simi Molini kokthum chini khorang. Sakthari chini o Jirania sub-division ni wngwi, specially tribal welfare department. Khulumkha jotono no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi. Philbri chisini Kokborok salno rwgwi Tripura hasteni joto lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharo. Nini kok, ani kok, mani kok, Kokborok. Saibo satotok, khwnaibo khwnatotok. Kokborok kok o hayung gwnangwi pirjak thung. Tongthok Kokborok sal. Hambai.